Hi guys, pagi sing tini koktang tangsa sing kenanya layana tini ni koktang kwtal ni bumung engka yong la sher kaya sing kenabla na yong la sher kaya na ka yong la sher kaya sabo sing abo ni kisan nai layana pagi tini ni koktang kwtal ni bumung engka yong la sher kaya heke sanai agni simi khanai phaimani yong la serkaya hin salai mani tabung nuk suka mokol ni baithang soprob lai ma sal kathang sabo hin mala sini boroksi 19 dofani tipra sasi ahaisi bala sini borok ba palipat harok kasayarok ba bonono hina bumung serkaya tipra sarok borok jatjaya bufuro taiba serkalang sinai pali patharo sengkasa sinai pali patharo sengkasa sinai serkayai mangde sengba thang sinai bong sotilok horlai tong sinai bunyi dofale bahai serkaba sini sago kai thei keri diba bini bumungo hino serkaya sengjakai bola kesen gosiye yong la serkaya tamung hinjak sijak laima khai hani thakchukjak hamyana simi batalek tongo kahamno hingkai jojoli jago borombo korei sorombo korei kolok kotorno suwak sanlayei bohai dofa de serkalang sinai it batani rasisi ungnai abono hino dofa serkaya upojati hin osoi hinjage sini dofa kai tuni yongla bunyi sai tola mobo mukala sini boroksi asol khangrai bunyi dofa no biskra salai sab jagya tongna berengya dofa abanya kusuk kasaye bunyi dofa ro kusuk kasajak borok abanya sermon bokajak serkaya kaya borok bo saya borok bo khaya tongna sana bo tai renglang liye serkaya sengno tuni yongla tongna bo naya bunyi sai tola bunyi sai kusuk mang tongna nayo sitno seglai kotor seglayo ahangkar guwat hemarang simi kaisana kaisa soprop nani bonono hinta bumung serkaya mon kuintal to taikalang liya hingsa ninda khai ridi first class abo khai master sara BA pass dangai ma dangai phani simi khnai phaimani 184 rajani simi tabuk bo hanyo selai jagya kho ahanyo ahai tonglainyo tongkho bonono hino yongla serkaya tipra sarok biriman kage hambai tinini yongla serkaya ni koktang oron paikha jotono hambai haike norok no khasari kok pari nei norok subscribe nen tapok di haike norok betei bo malanya tebang kwtal tobi phaitonga hambai